bushik jakchay za nai di sin debor mar bushik jakchay za ingke na jobo kheu asuda debor mani gari bogal chal ingke angaro thingno angjoli phano kisa anubat bukhuni bok hanye kok thangna chini Tripura saroni bagui and angabo joto Tripura sano samaya sudu a borongo simi samasi hangke tabuk nongo okok pura clear khedena masa burui khoroksa tom mane laisa debor mata mane tamo bini gari kaya hinoi bobono jabardasti khayo hino je gari driver chini borok bin gari no ma kanai hinoi phiaba tabuk je gari chalungnai takhuk bo phaikok sakate bo bangparong khamo hayada te bangparong khamo phe aboni bisingo je burui mukhangka bini kicha naithok no asu sitara boya buri ke kisa choli drom no haya diba bo je babe saka tamo debor majat nakar sanmani bangya ko bini bo nakar sanmani system mungya ko ba jong je borok mapsan paike hingke bo peter ulta pulta kok sawai khanai tongya haise ani chayangkha chini dofa ani lukurok ano nakar sedi ang next time mote haike salia ang wan sugoi sasenai ani bukhungni kogoi thangka abo kaisa mojango nini khai ma kurida bahano kurida nini bai kurida bonono romfrena nayako haise bonono romfrena nayako aroma ni bahanok ni kukui ni aro nong asu sana nangya aro nong sana nangya je chini buru ni safety korikha nungte bisa ko iko obo deborma o asuda deborma ni gari tam ko ba obo tam kok sagari tauram de ang khoroksa borok bai chini borok bai na ang walaikha chini borok bai na ang kutuk laikha ang bo bahike da walai nai o deborma musuk deborma bekol ang hake da walane bo ang bai sini laya phano chung chala rong ke tepsi markha walai lai bule mela rogo chungbu bulai bazar kobak lai deborma bekol deborma musuk hinda bule lai aro hai hine da bulai lai hai hine da walai lai nung jebabe nakar sanane phaika jebabe nung dofa no je dofa o dofa tamo nung saisi maya na hai madong je community nung debor mano je nung bai thang debor ma tutui jatchaya jat debor ma asuda debor mani gari nung je video phai sapai tamo ang hai chaya chini borok tutui debor ma tutui hinoi nung kokba nogoi je nakar sanani phaimani jaga nung video khai saidong khoi desa nini je nakar sanmai system oba angcha sajakli actually mobile kaisa yaga natere comment pori oi nirmo nakar sanmani system kha ha nirmo nakar sanmani system dang kha no je nakar sanani phaima jaga nung busu pete kha nung chinta khai naila je Tripura sani bagoi borok yakang phati rioi chaya nung je Tripura to Delhi himbo chiri khok lai totra phati lai dong lai ha nogo asongnani jora kuroi borok khobor haika yang waisa guroi dong lai je Tripura sa yoknani bagoi kapra laijak je Tripura sa wansuma hopung sapong muktru thaya o Tripura sarok no nung hai Tripura juk khoroksa buibe nosto khlaijak khai mungsa derai thangka hingkai nini bagoi siriknai o Tripura sarok no nung hai Tripura sani mungno botnam khlainai kaham khlain muitu khlai de nong ani kokno
nungkhai tiprajuk no tiprasa no bordnam khlainai haise nung je wansabai walai khengke nung wansabai to nung mai sakala kamo ang je wansuk nai mane ni kokne mote nung o tabuk o deborma mani hai jataya jat achuda deborma ni gari abo jesuk joli phano si hai bukhu go phaina ni kono kok che kore an kai ang je wansuk ang kubangma wansuk nai ga che bin video nai kubangma wansuk nai ka ang jesuk joli phano ani borok no ang walai ka hingke ang kun dino obo o deborma musuk buslui deborma hai ang kun dino bukhu go phas phaya ta bahike phainai bo bahai jolo mung style bo e mane o burini chini borok ni salai wanjune phaising tan dong wanjune phaising tan dong go haje bini wanjune phaising tan dong go bo deborma no phiaba o ang video bar bar sao babso emon deborma tongo mukhang deborma borong ni mukhang ti prasa phiaba borong ni thui borong ni wansuk mung borong ni kok samung bebak wanjui haise bebak wanjui tini je burui ni kok samani khanamani tal o burui asu normal burui biyamo siringkai bui phurungmani no khananai burui biyamo buini kok tui tongnai burui biya burui bini je kok samani khanai na dinoro petere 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 obo tam tam jani saka saisi lab kore kya bo nakar sanane phaibo abo nakar sanane style ungkha kaisa yaka mobile nawo comment pori pori woi obo nakar sanmani style lakhai no ha bini o kok sama khanaman jagan nor goromoi nai de o buri bahayang na haise basawa ani full video anor no phone malia bo ang baitam khlaika nin bahanok bai nin bai bai mai khlaike nung bai ma tongkhamo dara kaisa borok comment khemani no basaw je ungmani kok salainai kutuknai walainai chin borok bai chin borok walai to tongba walaiwo phia baro deborma jat asuda jat chini borok hai jat chaya jat dunia kuroi chini borok ya deborma jat hai jat chaya borok dunia kuroi nung je nakar sanmane nini bon nakar hne chong accept khaimi haise ya khai community hoda tongo borok no na emon supraga no emon romba no no nong kaham khai tesa phaidi social media o kaham khai bodro kha achugoi nong nakar san paide haise nini la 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 ta khai de kintu la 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 khana baga ta phaide nakar haike sania haise nong pura all community all ti prasano nong nakar masana haise chini tripura ni ti prasarok ano map khai residi ano nakar residi ang je bukhung ni kok mani je sajak tuing mani ang next time o haike salia ano nakar sidi ang pelai chaya khlaika pelai bul kok saka haike nakar san pedi nini lele khana bagata phadi nini o style khai yako mobile na woi social media common pore pore woi nung aro nakar sanan bagata phadi nung khoroksa burui kento nana ang respect ri tong tag bahaise bukhung ni kusta akhoriako nung emne chap charayang na haise atengo bukhung ni kono akhorglak ang respect ro khoroksa burui ingkai are buti jat burui nung ha জ্ঞান করে দে নং সাগা লেখাপড়া তো খাইজাক না বলে লেখাপড়া খাইজাক না বলে ও জরা ত্রিপুরাও বাহাই শিশু সঞ্চালিত নং সাই মানো নিজিনি দফা নিজিনি জাত ন তুই সোশ্যাল মিডিয়াও নং ভাইরাল খাইগা ভিডিও ন হ্যাঁ যে দফা নং ও দফা নং হামিয়া হামিয়া সাওই নং সোশ্যাল মিডিয়া ভাইরাল খাইগা নিন সাগো জ্ঞান করে দা নিন সাগো জ্ঞান করে দা সারে জ্ঞান তো তোনা নাও নিন সাগো আসুবদা জ্ঞান করে জলি ওই ববুখংনি অখর থাই যে সুখ জলি নাই ব্যক্তি ফানো বাহাই খাই যে আং খরকসা দেবরমা ওলাইখা
ओइ देबरमा बेकल देबरमा मुसुक हाके त बुलाइ हिँडौ थाइजों आं सामाने हाय खरसा जमातिया बाय जमातिया ताखौ बुलाइ खाय ए जमातिया बेकल जमातिया मुसुक हाके त बुलाइ हाके त वालाय निनि सागत ते प्रसानि थुइ करे हायचे जदि नुं काहामके फुरुमजा खंगे नुं निन कक सामने लाइन टिकसा जुदां खामो हायचे bla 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 bojoto debor marono sayafu bojoto ti prasarono sayafu bo o khoroksano simisi sapu bo aro nung aro sanaga saimano je chini borok naidi chini borok ngochi jono mahai saitong mahai khlai tong oma kaisa mo changkhamo abar nung tabuk sawaro jung joto ang joto no saya nai joto ti prasano saya nai nung joto ti prasano saya kai sabono sabo 사보노 사보노 바이졸리 뭉어버 비니 무캉나이 나이랑거라 바이브송 뭐버 나카르 사나니 바이만다 비니 무캉 एकदम 무캉 काठां हायचे कोनो बिनि लुक चेंज करoi चेंज नाकार सानाय बरक ने किसा नर्मेल किसा खारंमा बुइबे खारक जाखनानि हाय मुखां उंनानि बिनि ओ मुखां हाय बुया एकदम मुखां काठां तांलायनानि माहाजात बुरुयोमो बिन मुखां कांगो नायसिं नायदि मुखां काठां हायचे बुखुक जे बुखुकनि फायमानि जे बुखुकनि फायमानि सानाय जात बुरुयोमो काठां मुखां नाकार सानानि फायबोबो ओ नाकार सानानि फायनो ओ भिडिअ नुगा आनि तेसे दिमाग सटं कायचे आमो नाकार सान माने ओंखा ओते खेदा बरं नाकार सान तिपरा सारक एमनेसि बुनि दफा बाय सातक पितक ख्लायजागो हानां पिनां ख्लायजाक दङ नं ओ त्रिपुरानि बेपार नं बुसुक सायमान त्रिपुरा सारक ब पजिशनाव ख्लायजाक नं तामो सायमान आं बुजिमाया किन्तु त्रिपुरा सानि बेपार कक सानानि हिगे वानसुगो कक सापायदि उल्टा पुल्टा फाय ककटा सापायदि त्रिपुरा सा दफा तामो नं व्यक्ति नं सायमियाखौ नं abono sanai wan sarok ba hinge norok ho dada hin phaine rok ha ho dada tini khoroksa tipra satutui obahai jendin bukhungni okhormani ekdom chaya haise ekdom chaya nakar san paidi map san paidi tesa kaham kai nin video chong naising dong haise